Kallid kolleegid, mul on muidugi väga uhke tunne siin olla ja ma pigem siin täna esindan võib-olla seda keeleteaduse vaadet ja tahaks seda rohkem siia sellesse tänasesse diskussiooni ka sisse tuua, et kuhu me siis, kus madistab tänapäeva keeleteadus ja mida siit veel või rohkem võiks selles keelekorralduses kaasa võtta või mille üle tasuks mõelda. Kõigepealt me oleme täna saanud sellise toreda ülevaate Eesti keelekorralduse sellisest ajaloost, kujunemisest, erinevate perioodide sellisest küsimustest, aga tegelikult me ju päriselt täpselt ei tea, mis seal kõrval siis keeleteaduses samal ajal toimus. Ma kasutan siin praegu ühte Haldur Uimo artiklit natukene selleks, et siis võib-olla kirjeldada, mis samal ajal keeleteadus veel tegi peale keelekorralduse. Haldur on oma artikli tegelikult avaldanud aastal 2000, mis tähendab seda, et see viimane periood siin on nagu minu leiutatud või ütleme siis ka minu enda kokemus teadlasena langeb sellesse perioodi, nii et võtke seda lihtsalt kui sellist ühte väikest viisi, kuidas seda on liigitatud nii öelda. Et selle järgi siis 20-ndatel kuni 20-ndateni, ütleme siis nii, oli ikkagi põhiküsimiseks just nimelt keelekorraldus see, kuidas eesti keeled kirjutada, millised on murde kirjakeele vahekord. Vähe oli sellist muud keeleteadust, vähe oli sellist teoreetilist keeleteadust sellega seostamist, et kui ütleme siis kirjakeele kujundamise suurkuju oli siis Veski, siis Veske, kes oli pigem selle teoreetilise mõtte suuna eest vedaja, temast me tegelikult oleme kuulnud praegu võib-olla vähem. Sealt edasi 20-ndatest 40-ndateni kuni siis 44-ndani toimus samal ajal, kui Saareste ja teised madistasid keelekorralduse teemal, toimus samal ajal ikkagi väga süstemaatiline eesti keele kokkukorjamine, siis murrete kokkukorjamine. Et see oli, sealt kasvasid välja nii Eesti Keele Instituudi suured kogud, kui paljud ilmselt terve hulk tänapäeva murde sõnastiku materjali on sealt tulnud. Aga sealt kasvas välja ka keelegeograafia, Saareste sellised mõisteline sõnaraamat kasvas sealt välja nagu üldse selline lähenemine, et kuidas siis murdeid käsitleda. Ja just selline, nagu Haldur on seda nimetanud, et selline teoreetilise mõtte sünd siis ka, mida esindas siis enne kõike Saareste ja tema kirjutis, et kuidas nagu teoreetilisemalt keelele peaks lähenema. Ja sinna kindlasti langes ka selline võrdlev ajaloolise keeleteaduse selline teke või suurem laienemine Eestis ja fennokristika. Ehk siis Mark ja Mägist on siin veel ära mainitud. Peale seda toimus muidugi palju asju, eks ju me keelekorralduse poolest jälle kuulsime, aga samal ajal võib-olla siis keeleteaduse poole pealt hästi tugevalt oli esindatud kogu fennokristika pool, võrdlev ajalooline koolkond või keeleteadus selline eesti keele ajaloo uurimine. 50-ndate lõpus 60-ndatel tänu Muna Rätsepa tegevusele ja tema loodud generatiivse grammatika grupile muidugi oluliselt muutus keeleteaduse pilt, see muutus sünkroonilisemaks, uuriti rohkem tänapäeva keelt, rohkem struktuuri, kuidas seda kirjeldada ja sellest ajast sai alguse ikkagi ka selline tänapäeva eesti keele grammatika kirjeldamise põhialus, ütleks ma. Ja tõusis esile ka eksperimentaalfoneetika Tallinnas ja arvutilingvistika sünd ka siis tolleks keelekirjandusinstituudis. Ja 80-ndatest edasi, siis kuni 2000-ndani, kui see Halduri kirjutus lõpeb, siis see, mis Haldur välja toob jällegi, on siis enne kõike semantika ja pragmaatika selline uurimise algus või oluline roll seal. Arvutilingvistika selline, noh, ütleme siis rolli oluline kasv, masinad tekisid,
võimalused tekkisid, uued korpused tekkisid. Samamoodi siis keeletüpoloogia, eriti eesti keele uurimine sellisel tüpoloogilisel taustal, mida Mati järelt esindas enne kõike. Sotsiolingvistika ja varieerumise uurimine, suulise kõne uurimine. Nii et see pilt on nagu järjest laienenud. Ja kui ma nüüd 2000-ndate pealt esalt edasi mõtlen, et mis need märksõnad peaksid olema, siis kindlasti selline kognitiivne lingvistika, taas selline tüpoloogia, tüpoloogilisel taustal eesti keele uurimine, varieerumise uurimine, korpuslingvistika, sotsiolingvistika, suhtluslingvistika ja siis kasutuspõhine lingvistika, mis on tegelikult väga suurel määral just nimelt baseerunud sellel teadmisel, mis on tekkinud selle varieerumise uurimise baasil nii kui siis korpuste kasutusele võtu ütleme, abil või tõttu. Sellepärast, et tekkisid uued võimalused, tekkis ka siis nagu selline teoreetiline mõtlemine, mis sellest välja kasvas. See on see, miks ma sellest räägin. Ütleme siis nii, et mina sellise ikkagi ennekõike eesti keele uurijana ja seda keelekorraldust kõrvalt vaadates nagu olen uurinud ennekõike sellist, ütleme, mitte standardset keelevormi. Eesti murdeid, varieerumist, grammatika varieerumist ennekõike. Nii murretes, suulises kõnes, mingil määral ka, ütleme siis, kirjakeeles või ennekõike siis sellises jällegi veebikeeles. Ja sageli ma ikkagi nagu avastan nagu jällegi, et ma vaatan keelekorraldusallikad ja mõtlen, aga miks nii? Kas see teadmine, mis meie oleme teada saanud siin nüüd kõiki neid erinevaid suundi meetodeid rakendades, kas see on nagu jõudnud kuhugi ka kaugemale või kas see peaks keelekorralduses üldse kajastuma? Kuidas see peaks kajastuma? Ja vaatan, kuidas mu lapsed koolis õppivad. No, nad on ikka nende samad asjadega jännis, millega olid jännis nende vanemad, vanavanemad ja nii edasi. Ehk siis nagu keelekorraldus kindlasti muutunud, kasutus põhisemaks ja samas nagu tahaks nagu küsida kahtesse, et kas see teadmine, mis keeleteadus praegu, kuhu ta on jõudnud, mis tal on olemas, kas see jõuab edasi, kas see jõuab kuidagi sinna keelekorraldusse ka, kas see peaks jõudma sinna. Ja teine asi on natuke see ka, et kas me seda keelekorraldust ennast ka ikka piisavalt uurime. Et kuidas, noh, kas või see sama, et millised on tüüpilised vead, kuidas niisse suhtutakse, mis häirib tegelikult seda tavalist keelekasutajat kõige rohkem. Kas teda häirivad üldse mingisugused lihtsalt koma vead, et seda teist perspektiivi tahaks ka rohkem näha. No see mõte muidugi ei ole uus, eks ju, kogu see asi, nagu Helen enne rääkis, Saarest juba aastal 33 ütles, kui kirjakeeles tahame taotleda rahvakeelsust, siis peab see toimuma ühiskeeles valitsevamatest vooludest lähtudes. Kuid meie tegelik keeleteadus peaks siis ka enam tähelepanu pöörama selle ühiskeele tundmisele. Et nüüd keeleteadus on pööranud, ma ei ütle, et asjad on hästi, ma arvan, siin on uurimisruumi veel väga palju, aga... Noh, aga mis edasi? Selle uute tuulte raames loomulikult nagu tohutult on muutunud see, kuidas keeleteadust tehakse, see metodoloogiline pool. Ja laias laadus võib öelda, et see on nüüd nagu selline empiirika pealetung, mis me näeme igal sammul. Me uurime tegelikult siis empiiriliselt meetodite vahenditega seda, kuidas keelt kasutatakse, reeglina, mida muud, kuidas... Ja siis selleks on meil andmed, see tähendab seda, et see on nagu hästi andmepõhine. Ja noh, loomulikult siis noh, viimase 20 aasta jooksul on nagu meeletult kasvanud siis sellise korpuste maht, erinevad tüüpi korpuste osa, kust on võimalik neid andmeid saada, kus on võimalik seda, ütleme siis, keeleteadust või seda pilti keelest nagu oluliselt laiendada, aru saada, kuidas see toimib. Ja kasutuspõhise või lingvistika sees nii-öelda on ka olulisel kohal katsed. Et me saame seda kõike tegelikult ka küsida inimestelt, testida. On see katsete metodoloogia võib olla väga selline mitmekesine ja tegelikult see on järjest laienev suund keeleteaduses praegu. Et ka see teadmine, et kuidas üldse neid katseid teha või läbi viia.
Ja muidugi, eks ju selle empiirika pealetungi puhul tuleb meeles pidada, et hästi palju neid meetodeid tuleb siis ka kusagilt sealt arvutilingvistikast, korpuslingvistikast, mis on üle maailma kasvanud, seda teadmist tuleb sealt kaudu ja selle baasil on tegelikult siis ütleme, välja kujunenud see kasutuspõhine lingvistika, selle teadmise baasil, mis ühelt poolt toetub. Uurib seda, kuidas inimene keelt kasutab, milliseid, kuidas ta teeb keelelisi valikuid igal üksikul juhul ja kuidas seda siis modelleerida. Millised on need seaduspärad, mis selles tegelikus keelekasutuses siis toimuvad? Võib-olla korraks vahepalaks võib-olla seda veel, et keelekorraldus ja varieerumine mõnes mõttes on sellised vastassuunalised, et keelekorraldus laiemalt üritab siiski seda varieerumist koomale tõmmata selleks, et meil oleks enam vähem üks standard. Teiselt poolt me teame ka seda, et loomulikus keeles mingisugune varieerumine kogu aeg toimub. Eks siis seda ei saa ka lõputult koomale tõmmata. Siin on natukene see koht, et kus on see piir, kui palju varieerumist meile meeldib, kui palju me tolereerime ja ikkagi võib-olla kõike enam seda, et aga kuidas see toimub, millel see põhineb või mille alusel see varieerumine siis keeles toimub. Mul on siin üks selline lihtsalt hästi väike näide, ei ole pole varieerumisest. See, ma ei ole rahul päris selle graafikuga, mis siin on, aga sellepärast, et see näitab, et vahet väga suurena tegelikult see vahe on 7% punkti. Aga see, mis üllatuseks olen märganud, et kuigi me teame kõik, et ei ole ja pole on eesti keeles mõlemad kasutusel, siis mind üllatas see, et see pole, mis on natuke ebaregulaarne vorm, eks ole, et selle kasutus tegelikult, kui me vaatame tänapäeva keelt, on märksa suurem kui siis ei ole sellise regulaarse vormi variant. Ja tegelikult ainus uurimus, mis meil selle kohta praegu on, on Hennaste uurimus aastast 2009, kus ta vaatas seda suhtluses, ei ole pole varieerumist ja kus on mingid sellised järeldused, mida võiks oletada, et äkki siis kirjakeeles ka. Aga tegelikult tahaks ju teada, miks kirjakeeles, millal kasutatakse ei ole, millal kasutatakse pole. Ja seda sama võib laiendada muudele küsimustele samamoodi. Et lihtsalt selle näite edasi arenduseks võib-olla seda, et tegelikult seal taga on ju selge murdetaust, see on kaart, mis on saarestelt võetud kaart, ma ei tea, te ilmselt ei näe neid väikseid tingmärke seal, et mis variantid kõik on kasutusel, aga see, kas on tumedam või heledam, et see tumedam ala näitab seda, et seal on rohkem seda pole varianti. Et murdekorpuse põhjal siis, et see sagedus siin näitab seda, et kus see pole on tüüpiline. Ja üsna loomulik onneks oled, jah, see varieerumine saab alguse sealt vanadest kohamurretest, see on põhjaeestiline nähtus, aga et kuidas see siis tänapäeva keeles toimub, tahaks teada. Võib-olla see ei ole keelekorralduse teema, kuidas ta täpselt toimub, aga ma arvan, see on kindlasti keele seisukalt huvitav küsimus ja see küsimus on kasulik, ma arvan, ka keele õppes siiski sellele vastata. Võib-olla ma jätan selle, okei. Kui me räägime varieerumisest üldse, siis eks ju see murded või vana geograafiline taust seal või mingi selline on ainult üks aspekt, me võime rääkida siin ka, et tähendus võib olla siiski natukene erinev või mingisugune kasutuskontekst või siis mingisugused grammatilised piirangud või siis ikkagi vanussugu, sellised haridus, selline sotsiaalsed tegureid või siis ka lihtsalt selline registri erinevus kirjalik või suuline, spontaanne või kavandatud formaalne informaalne, mis iganes. Sõnaga, see pilt on mitmekesine ja võib-olla see, mis ma tahaksin öelda selle kohta, selle varieerumise teema kohta on see, et me kirjakeele, Eesti kirjakeeles toimuva varieerumise kohta tegelikult teame ikkagi päris vähe. Et see, kuidas see toimib, see on võib-olla vahel
pigem nagu nähtud probleemina, kui see puudutab no, kas või neid samu rööpforme, et mis on siis nagu õige, mis on vale, aga seda, et miks, millal, kui palju need rööpforme kasutatakse, on seda oleks, seda uurimist oleks vaja oluliselt laiendada, ütleme siis nii. Ja see ongi see kasutuspõhise lingvistika selline tuum, et vastata küsimusele, et millest siis need meie igapäevased keelelised valikud sõltuvad, mis tegurid seda mõjutavad, kuidas mõjutab kas või meie, kuidas mõjutab, ütleme siis see tähendus seal, aga kuidas mõjutab hoopis nagu suhtlusolukord või siis mälu ka seotud küsimused, kui me räägime suulisest keelest või keele töötlemisega seotud küsimused, ehk siis, et kas seda on juba sellele samal asjale viidatud või mitte, nagu sellised küsimused. Aga laias laastus see kasutuspõhine üritab ikkagi seletada ka seda, et kuidas siis sellest samast kasutusest sünnib keel, kuidas mingisugused asjad, mis kasutuses ilmnevad, et kuidas nad kinnistuvad keeles, kuidas selle tõttu näiteks mingisugused asjad tekivad uued struktuurid, ütleme siis näiteks, noh, selline lihtne näide on selline partiklistumine, et ma ei tea partiklistumine, mis omakorda me näeme noortekeeles, veebivestustes, tea, et see on see sama protsess. Või siis ma arvan, et nagu mida, asjad, mida Helle Vesplangi uurimisrühm on viimasel ajal uurinud. Ja samamoodi või, noh, see kasutus võib ka säilitada mingisuguseid vanu vorme või asju. Näiteks, kui me räägime sellest samast poolest ei ole, siis võib küsida, et noh, aga miks pole, miks ta on nagu püsinud nii hästi või olema verbi puhul. Miks ei kasutata sõnu oleb või olevad sellised reeglipärased, miks sellasemel on, mis on sügavalt nagu mitte reeglipärane, miks see on kinnistunud. Ehk siis sellise kasutuspõhise lingvistika nagu üks selline mõtteid on see, eks ole, et kasutus määrab selle, kasutussagedus samamoodi määrab selle. Ehk siis asjad, mida on vaja sageli kasutada, nad ka eranditena kinnistuvad. Ja see annab meile aimu jällegi keele kohta. Nii. No ja, ühesõnaga, kasutuspõhine lingvistika siis tegelikult järgib keele kasutust või jälgib keele kasutust ja üritab selgitada keelt selle keele kasutuse kaudu, keele kujunemist ja toimimist. Ja ta kasutab korpusandmeid, tekstiandmeid ja me teame, eks ju, et meil on nagu plahvatuslikult, meil on praeguseks olemas väga suur kogus eestikeelseid tekste. Ma ei tea, mis see Eesti Keele Instituudi kokku kogutud uus korpus oli 2,4 miljardit. Ja? See on nagu meeletu tekstide kogus, mida saaks kasutada. Aga loomulikult noh, see ei ole ainus ja oluline ka see, et me vaataks ka nagu teist tüüpi tekste, et kui see veebikorpus on nii suur, siis me tegelikult tahaks teada ikkagi, aga kuidas ilukirjanduses või siis kuidas suulises keeles, et see ei ole kajastu, nii et ka see mitmekesisus on siin oluline, et aru saada paremini keelest. Ja siis muidugi kasutatakse palju katseid eksperimente. Ja siis, noh, loomulikult see on päris oluline punkt, see on viimane, et sageli jääb mulje, et aga siis no see küsimus, et kui siis nüüd, et no seal võib ju olla igasugused, no inimesed kirjutavad lihtsalt rumalasti valesti ja mida kõike, et kas see jääb domineerima, et no selleks, et selliseid tõesti nagu regulaarsusi välja tuua on ikkagi just nimelt see sagedus oluline, aga ka siis statistilised meetodid, mida me näeme, et tänapäeva lingvistikas on nagu järjest rohkem kasutusele võetud. Et see aitab selliseid terasid sõkaldest eristada. Aga keelekorraldus. No, ma arvan, et või me kuulsime täna siin, eks ju, et keelekorraldus on tegelikult eesti keele ajalus pidevalt kasutust monitoorinud. Lihtsalt parem ei ole võib-olla olnud ka nii häid võimalusi, kui me mõtleme nõukogude ajale, nagu Reet mainis, lihtsalt millele sa, seda oli tehniliselt päris raske teha. Et selles mõttes me oleme praegu niivõrd heas olukorras, et meil on väga suured eesti keele tekstide kogud, mida me saame ka keelekorralduse jaoks rohkem kasutada. Ja see võimaldab meil, noh, mulle tundub,
võib-olla ma olen teinud liiga, aga mulle tundub, et ikkagi selle normingute sellise toimimise kohta saaks me sealt oluliselt paremat infot, kui me võtaksime selle asja nagu süsteemsemalt ette. Et siin natukene on seda, et neid uurimusi on tehtud, kui me mõtleme kas või sinna, mis keeletoimkonna lauale jõuavad, need on ju sageli sellised üliõpilastöödest pärit andmed, uurimustest pärit andmed, aga küsimus on natuke, et kes, kus peaks neid uurimusi tegema, nii et me nagu, et see oleks nagu piisav või et see et me saaks luua sellist süsteemsemat pilti, et kui hästi siis keele korralduslikud normingud siis sobituvad tegelikkusega ja kas neid normingud on vaja kuidagi muuta sellest tulenevalt või nad on head piisavalt. Ja selline no, minu arvamus ongi, et see keelekorraldus vajab sellist süsteemsemat uurimistööd, et välja selgitada just nimelt need mitte töötavad normingud, teha see keel sellele õppijale lihtsamaks jätta kõrvale see, mis niikuinii ei toimi. Et kas sellel on vaja siis kulutada aega koolihariduses. Ja need suured tänapäevased keelekorpused võimaldavad seda teha suhteliselt hõlpsalt ja odavalt, ütleks ma. Et see on kättesaadav ja tehtav asi. Tänasest päevast mulle võib-olla jäi kõige selle asja juures nagu ikkagi kõige segasemaks see, et aga kes seda siis ikkagi peaks tegema? Et kus see info peaks tulema? Kas see peaks olema riik, peaks tellima sellised uurimused, mis rohkem nagu monitooriks just selliseid sellist varieerumist või kas peaks keele toimkond nii-öelda kuidagi proaktiivsemalt nõutama välja, näiteks üliõpilastöid. Et see on minu mõelest üks selline suur küsimus, mida tasuks arutada selles kontekstis. Kust ja kes siis peaks neid uurimusi tegema? Et võimalus on ja lahendamata küsimusi on ka palju. Aitäh! Aitäh selle ettekande eest. Ja ootame küsimus ja kommentaare. Krista Kärge, palun. Aitäh, toreda ülevaate eest. Mina ise käisin ülikoolis veel selle ajal, kui ka ülikooli kogu minu õppe oli see õige ja vale, kuidas käänata ja pöörata ja no, mitte päris kõik, aga liiga palju. Mida ma rõhutaksin on seda, et kui me ütleme istume toimkonnaga koos, siis see teadmine, mis siin oli ettekandes, on, kuna me kõik oleme õppejõu kogemusega, see on meil laual kogu aeg. Ma arvan, et mitte kunagi ei ole Eestis inimesi, ükskõik kui palju meil oleks raha, et niisuguse uuringuid piisavalt teha. Ja teine asi, et kui neid teha, et sellest me oleme seltskonnaga ka kunagi kirjutanud, on see, et sel juhul meil peaksid olema žanrikorpused. Ma peaksin teadma, kus kasutatakse, sest inimesed suhtlevad tekstidega. See, mis eesti keeles on, see ei aita minu töist täpsust, keelelist täpsust kuidagi edasi. Et just see, et kuidas on ja isegi kui ma tean, kuidas on, ehk näiteks uurisin huvi pärast, laupäeva õhtuti poolt konstruktsiooni ja tean, et teda on ühtlaselt palju olnud üle 100 aasta. Kuigi keelekorraldus sellega kogu aeg tegeleb, et siis võib-olla tahaksin rõhutada seda, et ka siis, kui ma tean, et teda on nendes tekstides ühtlaselt palju korpusuurimuse järgi, siis ma ikka ütlen, et minu jaoks oleks väga soovitav ametitekstides öelda, et ma lähen WC-se, mitte minu poolt minnakse WC-se. Et noh, mingi niisugune, meid on kole vähe. Aitäh. Veel? Aha, Karl Pajusalu. Ma tahaksin ja siin oma noort lähivalt, kuidas nüüd öelda, kolleeg on nagu vanaaegne sõna, aga ühe sõnaga selle sama, jah,
uurimise ja kasutuspõhise mõtte ja ka eksperimentaalse uurimise nagu probleemi natukene omalt poolt veel lisaks avada, et tõesti tegelikult sellistelt nagu puhtalt keelevarieerumise uurijatelt, nagu mina olen olnud. Ja juba 90-ndate alguses näiteks tegin eksperimentaalse uurimuse Eesti komparatiivi kohta, olen uurinud Eesti siis mitmete grammatiliste vormide varieerumist, tingiva kõneviisi varieerumist, kus on väga selged varieerumisreeglid, see võiksin siis sa võiksid või sa võiks seal see teises isikus tuleb seda lõppu panna, esimeses isikus tavaliselt isegi on ebaviisakas teatud registrites seda lõppu panna ja nii edasi, et neid uurimusi on ikkagi ja paljude teiste poolt väga palju tehtud, aga siin ilmselt on mingi lõhe olnud, et on nii öelda need teoreetilised lingvistid ja siis on nagu need, kes tegelevad praktilise keelekorraldusega ja ilmselt nagu Liinal see, mida sa mõtlesid, üks oli, et seda loomulikku lõhet nagu ikkagi vähendada ja enamik, kus meil on aktiivne uurimus eesti keeles kas või grammatilise süsteemi varieerumisest, võiks pika nimekirja teha nendest erinevatest artiklitest. Ja muidugi võibolla see ei ole ka, ütleme, sellises suulises kõnes esinevad varieerumised, need ei ole niivõrd nüüd emakeelse kõneleja probleem, aga need nagu paljudel meist on suur keele õpetamise kogemus on ja kas või see, et mina vormi ei tohi lõputult kasutada ja pikka seda pronoomenit ja need asjad, kui ma hakkan välismaalasi õpetamas on kohe ja meie oma õppematerjalides seda kasutame, aga kui me vaatame ka näiteks eesti keele õpikuid on ja mis on tehtud nagu kas või vene emakeelega või soome emakeelega inimesel väga vähe sellest varieerumise, ütleme sellest teadmisest, mis on olemas, on sinna jõudnud. Aga muidugi selle kõrval tõesti, mis on hea ja mida ka siis Liina rõhutas, sa võin nüüd üle kommenteerida, et ikkagi mõne viimase aastaga, kui meil on tekinud nagu väga head statistilised meetodid ka, kuidas suuri andmekorpusi võrrelda ja seal ka erinevaid saandreid välja võtta ja et siin kõike saab veel paremini ja põhjalikumalt ja konkreetsemalt üle vaadata. Soovid sa vastata midagi, kommenteerida? Aitäh! Aga aitäh sulle, meil ongi jälle aeg edasi minna. Täname!